Kalau ado misalnyo urang dari pamarintahan nan ndak pingin maadoan layang-layang ko, ko maresmian ko apo-apo lah kan, diundang ae, kami siap. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ambo banamo Buyuang Telor, hobi lalayang-layang danguang. Tu. Ambo banamo Sucu. Hobi lalayang, cuma mambuek ndak pandai. Kalau lalayang awak tukang buek, kuah. Tapi kalau bali barang ka barang, awak bali. Hobi. Mambuek ndak pandai. Pandai-pandai, cuma lah mambuek baliang-baliang je naiak, untuak arun lah. Kalau ambo Buyuang Anak. Nah, ambo sajak tahun 63 lah. Lah lalayang ka dia. 63, Pak? Ya. Tapi kok kato tadi yo, mambuek je ado, boh. Cuman kawan mambuekan ado, ya, Pak, eh? Ya. Apak ko lah nan paliang tuo di rombongan nan kini ko, mano? Iyolah, Pak rombongan nan tuo ko, ya, lah. Tigo lah, lah, yang. Alam, iyo. 63 lah main layang, Pak. Lah bara tahunnyo sampai kini? Maknyo lah, awak je lah nan ado lai 63. Ambo namo Sujang. Kalau hobi lalayang danguang. Kalau ibaraik di rombongan di preman, namo di Kudo Gantiang ko, masuak guru nyo saketek. Caro lalayang teh, mambuek pandai, sagalo pandai. Pandai. Malah hutan. Mambuek danguang-danguang pandai. Hutan bulek bisa jadi bantuak tu. Bisa jadi balanang hutan bulek tu. Tu topi mo asa topi karateh. Ko nyo tukang e ko. Kalau iko ko, apak ko, uda ko, kalau jo lalayang ka Pakanbaru lah, cateran e ko. Patang ko 3 bulan, kayak adalah pancarian dia pambuek layang dari Pakanbaru. Dibawa e batuang dari Piaman ko, jo trapel disewa, trapel sajuta. Nyo sorang teh nyo batuang. 3 bulan lamo itu. 3 bulan lamo e mantau di Pakanbaru. Tu nyo utah tu. Nah, ko tukang buek itu. Teh namo urang rombongan awak di kampuang di Pakanbaru, ya, nan sakampuang. Di sinan ndak kama batuang ka dicari, eh. Ateh namo Leang Penggas tu, insya Allah tu banyak yo tangan awak. Dibalian e batuang dibuek e sakali. Iduik barakek gaji bulan. Manyabuik ya. Cuman itu kalau yang nan awak yang mambuek tu, tu wak agiah karatai ko. Karatai Japun namo. Karatai lawang caro awak di kampuang, kan. Danguang-danguang tu wak agiah tu, namo yang siap lalayang, siap lapeh, tu langsuang diagiah da rotan dan danguang acik. Jadi, salamo sabulan, di Pakanbaru tu, salamo 3 bulan, sabulan tu lah samo lo jo golongan ampek gaji PNS golongan ampek. PNS golongan ampek, kapalo ampek, oh. Jadi, baa kok di awal tu hobi main layang danguang? Kalau awak carito, kalau layang danguang lah dari keturunan. Iyolah, turun-menurun. Dari mamak. Dari kini, dari urang gaek laki-laki ndak ado turun ka awak. Nan apak awak itu yo, indak ado, turun lo ka anak. Turun lah menurun model itu. Kalau iko balimo laki-laki. Siap. Antu lalayang je. Antu lalayang. Barang kadang-kadang layang tu lapeh dari kawan. Lah maningga tu, lah maningga ke kakak ko, tu. Ndak tu lalayang nan ketek-ketek tu doh. 5 meter, 4 meter randah. Paliang ketek. Paliang ketek 4 meter. Waduh, batuangan nan paliang taba mungkin 8 meter dibuek. Kami nan malapeh layang-layang ko, kadang tu ado maadoan, anu, pertemuan, kok sakali 15 ari, malapeh kamari kan. Kalau nan kamari, kalau nan kamari ko lah sacok lo, kan? Lah sacok lah kamari ko. Asal lah manelepon kakak tu, tu, tolong kumpul urang buek kamari. Tu lah tibo je. Iyo. Ko nyo lo komandan ni siko. Udah, awak tu lo komandan ni. Dek nyo hobi lo. Bara ka hobi tu. Mau banyak urang disuruah kami. Inyo sorang lah layang 15 nyo tu. Awak nan tukang pandai nan buek layang ciek lah. Baa kok layang-layang model ko bantuak? Oh, model inyo. Model tu kan. Kalau lalayang, kalau di model anak, model iko, ko lah turun-menurun model iko, model e. Kalau dibuek model yang lain, itu tu jatuah e ka layang pacu leh. Ah, layang untuak pacu tibo e. Ah, itu tulang danguang sapanjang ko nyo. Badan gadang, ikua badannyo gapuak ado ko tu. Ah, pinggiran dakek suduik ateh tu, bulek model tu. Ah, tu layang pacu modelnyo. Tapi kalau lah model iko layang-layang, iko lah keturunan di kami-kami nan Kudo Gantiang. Ah, ya. Ah, ya. Ah, tu mangko ya kabeknyo marapek ka tulang rabah tu deh kan, ah, itu model itu. Putuih. Ah, pampadian ndak bara beda tu, di Kudo Gantiang tu banyak kawan-kawan nan bisa, ndak bara beda model itu. Kalau di anu samo sajo bantuaknyo. Oh, karatai samo, rambu-rambu samo. Ah, ndak ado model-model yang lain dah. Cuman kadang ado yang pakai hiasan, nah itu se bedanyo. Itu yang khusus Kudo Gantiang. Ah. Namo grup tadi apo, Pak? Kalau grup kami di Mudiak Kudo Gantiang ya. Kalau di Pakanbaru ado yang memegang Penggas merek. Ah, kalau ba ado lalayang apobilo bamerek Penggas, ah, tu Kudo Gantiang mampunyo tu. Iyo, Ancu, eh? Iyo. Iyo, Cang? Iyo, iyo, iyo. Penggas tu kan persatuan gantiang sekitarnya. Ah. Ah, tu kadang tu banyak tu yang kadang urang lua, ado yang manggabung ka Penggas kan. Patang ko tu ado nan urang Payakumbuah gabuang ka grup Penggas kan. Jadi inyo, ah, inyo tararu, wah, mantap layang anu. Ah, itu. Lah manuruik aluran awak lah inyo kan. Iyo. Kalau biaso lah layang urang Darek tu lah layang baikua panjang. Iyo. Nampak tu dah. Ikua panjang tu. Layang kugerai namo itu. Nyo layang banyak macam-macam memang. Ado nan bantuak sawah kolor. Tu layang sapasa namo itu. Ciek je tulang duo nyo tagak lah. Kalau ateh namo layang danguang ko model. Ah, kalau ateh namo layang danguang ko model. Danguang enggak. Kalau tipe ko dah, kalau inyo danguang ado nak menggak kurang lasauk jo bunyi. Ah, kadang turunan liak. Kan nampak beda deh kan? Ah, supayo daging enggak. Ah, baru rancak bunyi danguang. Ah, kan gitu. Untuak ciek layang danguang sagadang tu, Pak, bara lamo proses pambuatan? Kalau itu prosesnyo, kalau sagadang-sagadang iko, abih jo agak 2 ari nyo tu. Kalau iko dapek turunan 2 ari, 3 ari? Ah, 2 ari, 3 ari. Ah, kalau lah siap, batuang alah ado yang kariang, kan gitu. Kalau batuang tabang langsuang buek, tentu ndak puas awak itulah, batuang tu ditabang, dirandam dulu. Dirandam, dikaluaan, lah agak kariang tu baru dibuek. Baru dibuek. Baru dibuek, rakit lai. Kalau batuang basah dibuek, itu tu daya tahan itu ndak kuaik. Itulah bubuak lah. Jadi, cek lo pisau ndak mau lah sembarang-sembarang basi dah. Pisau yang mambuek tu harus pisau dari pilihan dio. Kalau yang agak tajam lah. Yang batuang tadi kan. Batuang tu lah kareh-kareh kan. Kalau rotan bulek sagadang ko bisa jadi anam malai dapek. Kan nampak mah jadi danguang tu, siap tu danguang. Mano danguang si Mano danguang rotan tadi? Ado danguang rotan tadi. Sebenarnya dicaliakan lah. Ah, iyo, yang cak dicaliakan sakali nampak tu kan. Itu dasarnyo rotan kan, tahu dah nak rotan. Bulek. Ah, rotan bulek. Iko model ni. Ah, iko model. Ah, rotan, rotan. Dibalah ko dapek anam ko. Ciek rotan ko. Dapek anam buah ko. Bara tipih dio dah ko. Nah, bara lamo mamproses ko. Harus samo tipih. Urang kalau yang anu tu, caliak tapak kaki ko, kan lah abih pisau. Nyo panjang ko 5 meter ko dah. Sudah pakai pisau ko dah. 6 meter. 6 meter, Pak. Sudah pakai pisau dah. 6 meter. Baambiak lo pacahan kaco lah, ado piriang-piriang pacah kan. Oh, nan naiak kini ko 6 meter ko. Nan naiak nan kini, nan dipakai layang tu 6 meter tu. Kalau pembuatannyo, pembuatan proses mambueknyo, iko nan paling lamo mambuek. Rotan sago kan? Ya. Sago. Dibalah rotan ko amuah mangabek lalayang ciek daripado mambuek iko ko. Rotan bulek sagadang ko manjadi anam alai. Baa kok pakai rotan, Pak? Baa ndak pakai pita? Ah, bunyi. Bunyi beda. Kalau pakai pita tu dah ibarat apo bunyi model tu je nyo. Bataruih je. Tapi kalau iko ko rotan ko, ko dapek nan agak rancak rotan e. Ah, itu tu bunyi kalau layang tu maenggak kamari, lain lo bunyi tu, kamari lain lo bunyi. Kalau kancang angin, lain lo bunyi. Kalau angin tanang, lain lah bunyi. Jadi bunyi ko batikai-tikai, tu mangko iko diambiak untuak danguang. Nyo kan di layang-layang ko sagalo duo dah, layang-layang, danguang-danguang. Taji-taji. Kalau tu taji-taji namo itu. Sabik-sabik. Kalau yang bulek tu sabik-sabik, yang duo ka bawah tu tanduak-tanduak. Jadi sagalo duo di layang tu. Nyo kalau dipatuik nah caro awak kampuang lalayang ko, yo lalai deh. Sagalo karajo tu amuah tingga deh kalau lah bangkik layang-layang. Yo caro malapeh, Rincu. Kalau ndak saiyo, kan lalayang urang malapeh jo urang maluan ndak bisa doh. Karajo kadang-kadang sadang karajo tadanga ka layang kawan naiak, batingga je karajonyo tu, baambiak layang. Ah, banyak ka lalai deh tu. Ah, itu. Sabana keputusan layang ko rancak. Allah kecek urang tukang baleh, Allah lo kecek urang tukang anu. Ah, baru bisa naiak layang. Eh, sagalo duo, ayo. Ha. Manaiakan tu baduo kan? Kalau awak lah mambuek acara barami-rami, kalau masalah layang ko kan, kalau hari buruak, ancakna hari angin ado. Bani ni. Ah, tu sagalo apo bacari tu. Sagalo tukang pawang-pawang ari tu bacari tu. Supayo ari ko rancak, angin rancak. Jadi bisa awak manaiak layang. Ah, tu. Ado ndak lombanyo atau aponyo tu, Pak? Ado. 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 Hadiah kabau. Tiok bilo tu, Pak? Jawi, kini lah salamo indak bapatang ko lah, yang pereh tu, yang kapuak tu kan, ndak. Apo tu? Namo ko si nan di Tanjuang Dago, nan yang dangguang ko, nan pereh. Ah, iyo, lun ado, lun lain dak. Nyo paliang-paliang samo jo apo ko nyo dah. Caro awak kan sapa-sapaan arisan tibo e. Beko kawan rombongan sinan tu diundang ka tampek awak. Tu beko dijamu dek awak, dibuek aia deko. Ah, tu bisuak-bisuak ko, kok 2 bulan sudah tu inyo lo maundang awak lai, diajak ka tampek. Dicari lokasi tampek, ah, itu je modelnyo kalau ko. Di tali persahabatan je nyo. Yang pereh bana jarang, lah lamo lo ndak ado dibuek urang yang layang iko ko. Yang banyak dibuek urang layang kapuak yang tagak tali ko tadi. Nyo Tapi kalau iko lalayang nan awak lapeh ari kini, tu kalau yang dinilai urang dulu tu dari bawah tu lah dinilai lalayang. Segi bentuk, segi kerapian, ah, terakhir naiak di ateh ko. Sajak dandanguang, dari enggak, ah, tu di ponten, ado juri tu. Kalau nyo ndak maenggak, dah baturun dah maliek. Ah, iyo. Ah, kalau kini ndak ado doh. Bawa ka bawah aja. Bapelok lo apo saketek. Tali ko kan, oh, taraju namo. Pelok lo liak supayo nyo maenggak di ateh. Kalau nyo tagak aja di ateh nyo, kalau iko tipe lalayang, kalau nyo tagak tali je nyo tu ndak, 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 ndak. Ndak main tibo ado, samo jo layang pacu. Mako dapeknyo marantang bantuaknyo kan, nah. Maluruih model aja kan, nyo maenggak, ndak naiak ka ateh tu. Kalau layang pereh, baru naiak ka ateh. Layang pacuan tadi, ma yang paling tinggi nomor e, nah, tu yang manang. Kalau ko ndak, ko yang di ponten urang ko, danguang, enggak. Nyo dulu juri tu, yang lah paham jo layang tu. Kalau kami, kalau ateh namo Kudo Gantiang kini, kalau ado urang pariwisata pengen untuak mano, mungkin kami siap lo, mungkin. Ado namo e. Bate, Jang. Siap. Ado panggilan namo e, diajak urang main. Dah. Iyo dah. Diajak urang kami siap. Ka Padang tu, misalnyo kan. Dapek undangan, diajak bawa layang-layang iko. Cuma dek kami, Pak Cek tadi tu, pertamo, petanggung jawabnyo di sinan. Ah, itu. Pemuda setempat tu bisa bertanggung jawab, diundang awak. Ayo kami turuik. Maksudnyo petanggung jawab tu model, contoh lah model yang putih tadi. Kalau daerah-daerah apo tu kadang-kadang kan layang ko diambiak urang. Ah. Kami kalau ndak ado lo kakak ko siko, ndak ado lo, amuah lo kami pelayang main ko. Ah, masalah di mudiak tampek awak sawah banyak lo, cak lah di kampuang awak yo lapeh. Ah, itulah. Jadi, kama ajo kami siap jo diundang itu. Siap. Ah, ya. Kalau ado misalnyo urang dari pemerintahan ndak pingin maadoan layang-layang ko, ko meresmian ko apo-apo lah kan, diundang eh, kami siap. Cuma yo dengan syarat jo bantuak tadi tu. Pertamo, penanggung jawab di daerah tu. Yo seandai model tadi lah kan, putuih lah layang, tibo di rumah urang, tabuak tok urang. Dia ndak ka dibuek urang kampuang. Ah, ya. Ah, itu yang kami pingin. Ah, ya. Kami siap aja, ka Pakanbaru siap, ka mano, ka Padang jadi. Yang penting, ya, bak cek tadi kan, penanggung jawab tadi. Penanggung jawab. Model tadi lah kan, baok lah layang. Tibo rumah urang, itu ndak ado, kalau di atok tibo tadi tu lah cabiak atok dia tu. Ha. Kalau model namo awak ndak ado bakecek urang, ndak ado doh nan ka ditapek di sinan doh. Awak se pai ka kampuang urang tu. Kami ndak barani. Ndak barani kami doh lah. Seandai beko tajadi apo-apo, beko angin basiu, ombak basabuang, tajadi kendala. Ah. Siapa nan manjawab? Kamu dari kamari kali kan ndak ado urang yang kenal di siko. Ndak mungkin awak ka pai malapeh layang kamari kan. Baa beko siko. Sia yang ka maamanan beko? Atau ribuik kanai rumah urang, atau kanai anak-anak urang. Ah, yo, itu banyak masalah. Banyak, banyak anu, Tapi kalau ado contoh, kami diundang oleh para wisata, contoh, kama lah lokasi, ado lahan di Padang, ado lokasi untuk diundang kami. Ah, siap, kami siap pai. Siap pai. Tapi ado penanggung jawab. Contoh lah yang putih tadi, kan. Pengen urang tu nak hiburan lah yang ko. Ma tauan beko dek karano lah masuak kamari ko kan. Ado urang-urang kota tu pingin nyo kan. Ah. Pingin nyo maadoan. Maadoan malomba. Lomba. Indak nak lomba jadi, atau maadoan bae sekedar malapeh bantuak-bantuak ko aja jadi. Model-model kami gini ko ya. Cuma yo, bagurau lah namo e kan. Pariwisata maadoan tu rancak di lomba. Kalau teh namo urang pariwisata atau pemerintahan maadoan rancak di lomba. Lomba tu rancak. Tantuan hadiah satu, duo, tigo, eh. Jadi kalau ado semangat bantuak tu kan, jadi hadiah tu kan urang-urang ko nyo baa sano, ka ado nanguang nan ka rancak. Baa nan layang nan ka gagah inggak ai. Tambah kuaik urang. Nyo ado harapan nan ka diarok kan, satu, duo, tigo. Ya. Ha, kan itu. Jadi anggota tukang nilai nan apo kan? Ya, carilah tukang nilai kan. Oh, untuk generasi yang ke depan, kan gitu. Tapi nampak dek awak carito awak tadi juo, itu tu model yang anak-anak awak tu lah mulai berkembang yang untuak manaiakkan lalayang nan awak buek ko kini. Lah banyak juo tu nan mulai berkembang kan. Yang dari SD, ya, mulai lo mangaruik-ngaruik. Alam, kua aja, kua anak e, kua batigo nan di siko kini ko, nan malapeh layang. Lah bisa mambuek lalayang sorang-sorang. Yang ketek udah video di situ tadi tu, anak e tu. Nomor duo bungsu tu. Tu harapannyo kan, jadi istilah ndak ilang namo dalam istilah, kok mati nah. Ndak ado lai nan tuo-tuo ko, nan ketek ado generasi penerus. Mungkin sataruih yang iko ko ndak mau abih. Kalau dicaliak, layang-layang, layang. Soalnyo patah tumbuah ilang baganti, patah tumbuah ilang baganti. Ini carito awak tadi. Awak dari keturunan, dari ungku, dari ayah, sampai awak kini. Sampai lo ka anak-anak kan. Iko ko seandai nak duo, ko alah tigo anak yang kamain, yang hobi iko ko. Alah tantu dinyo tu, nan nanguang yang siap pakai, yang siap alun pakai. Ako rancak, iko pakai. Apan? Kan Heri, Pan? Nyo ciek lai lo, batuang tu kadang-kadang ndak sembarang batuang tu. Ah, inyo. Misalnyo tu batuang dicaliak dek awak kompuner kan, ndak rancak tu, ndak lo bambiak tu lah. Nyo harus bacaliak lo buku ureh tu. Harus bacaliak lo. Kok dapek ureh tu yang rata. Tasambuang buku-buku tu, buku-buku batuang tu. Namo yang monggo-monggonyo ndak lah diambiak urang tu. Memang banyak anu. Asilnyo jadi layang-layang babakeh di karateh kan, mambangkak-bangkak. Rotan iko ko dah, kalau indak tuo doh, ndak namuah lo doh. Nyo rotannyo harus tuo lo doh, mangko ka rancak lo bunyi. Oh, ndak namuah sembarang rotan, misalnyo rotan tu mudo, dijadian jo iko ko ndak ka rancak, ndak kalua bunyi. Ah, talinyo, Bang, ndak bisa pakai tali lain gitu? Bisa. Oh, bisa, bisa pakai tali lain. Cuma bak kecek tadi namonyo iko ko kan duya. Kan duya namo tu, hobi. Jadi kadang-kadang dek apo tadi jo ko, gengsi lah istilahnyo. Misalnyo dipakai dek awak kawan makai banang itu sado. Dipakai dek awak tali baruak tu kan, tali nilon tu. Tu awak raso-raso minder tu. Ciek lai lo mang iko lo lah tali dari dulu, banang koko yo yang dari dulu dipakai lo. Banang Bugih. Banang Bugih namo tu dah. Kalau layang-layang inggak ko umum itu tali. Itu umum itu. Kalau ketek layang tu tali banang titoron yang untuak tukang tu mah. Kalau untuak itu pacu tu, iyo banang titoron tu. Tu layang ketek, layang ketek kan banang toron tu. Ndak ado urang Bugih kan layang ketek bana kan nomor 1, nomor 0 paling terakhir. Ah, cuma kalau lah ketek namonyo layang baru tu banang tukang tu, untuak maukur banang titoron tu. Banang tu. Kalau itu tu banang tu je kini tu 80 sakilo. Itu banang Bugih ko dipacik je. Tu nan dipakai kawan-kawan tu, tu ado yang 6 kilo, ado yang 4 kilo banang tu. Manyambuang je bantuak tu lah. Manyambuang banang tu indak baburuan model manyambuang banang biaso je lah. Sambuang mode anu lah. Sambuang tu bapak liak tu. Rancak. Nyo kan tigo pilihan lah, baikon liak tu. Sambuang balapiah. Ah, jadi itu lah, yang tu kejadian itu. Tu kan putih tadi tu. Jadi basabuik je nyo tahu. Jadi tasangkuiknyo kadang-kadang awak malapeh layang di kampuang tasangkuik di batang gambia. Ha, nyo taruih nyo. Ndak ado manyangkuik ado. Ndak sambuang tu deh. Ha, jadi tu, sambuang nyo ko, mano sambuang? Kalau sambuang, ndak nyo ado sambuang, masalahnyo inyo sakilo tu dah anam, tujuah pintia sakilo. Ha, ko nyo jadi, eh. Ko jadi kasambuangannyo. Kajadiannyo. Hanyo beko iko ko kan nyo bukak tu. Nyo bukak pilinnyo ko. Iyo, iyo. Dibukak pilin ko. Ko kan nyo patali ko pilin tigo ko. Ha, dibukak beko. Kalau basabuik kan nyo ko ndak putuih. Beko dibukak lo, dimasuakan beko nyo jadi mode ko. Eh, kalau babuek tu tasangkuik siko. Disalam, ah, jadi beko nyo mah dimasuak-masuakan baliak manuruik aluran nan, ah, tu mangko mode ko kajadian. Banang sambuang. Kalau seandai babuhua bantuak iko sajo dah, indak rancak doh. Partamo, jo aponyo, kadang tasangkuik di batang karambia. Tibo di daun karambia. Kalau kan, kalau sabananyo yang murah kan bantuak iko sajo kan. Ah, dibuek bantuak ko. Ndak lah dibuek urang tu lah. Kalau iko banang, eh. Sebenarnya basabuik kan tasangkuik siko sabuik. Ah, jadinyo tu baiko jadi. Kalau banang totoron, mang model ko dibuek urang buahnyo. Tapi kalau yang banang iko ko, nyo dek bapilin tigo, bisa dibukak baliak beko, disambuang beko baliak. Ditamuan ujuang-ujuang baliak. Tu ditarek. Bara jo ka manarek ko ndak ka putuih, ka lapeh layang. Kok ka putuih yang lain yang ka putuih, yang sambuang ko ndak pernah lapeh. Jadi itulah lah tradisi urang awak, ya, kehebatan lah turun menurun namonyo. Tamo mambuek layang-layang, mau batuang sajo jadi naiak ka ateh langik deh. Ha. Tu keahlian surang-surang lah kan. Kalau yang kawan tadi tu, kakak tadi tu, siko ko baampek banak gini juo tu. Tigo banak layang-layang sudah. Cuman biaya nak diturunan. Tu yang ketek tadi tu dah. Itu tu layang-layang tu 3 meter labiah tu. Yang ketek tadi tu. Sakadang ko layang-layang tadi tu, ketek udah ketek lah. Kalau kami dari Kudu Gantiang, iko lah tipel model layang-layang yang kami buek. Kalau model tipe daerah Lubuak Aluang tu lah lain lo model-model inyo. Nyo ndak samo modelnyo gitu. Model tu pokoknyo modelnyo satu daerah-daerah, beda modelnyo. Jadi kalau kami, sacaro kami yang di kampuang awak tu dah tantu duo sia buatan sia. Misal ko layang sia numbek ko. Dah paham awak tu. Ko model layang sia nu ko tukang buek ko. Yang di teh namo di kampuang awak di Nagari Kudu Gantiang tu ya. Kalau iko ko, kalau pancaliak ko buatan si Eh untuak namo masuk, yo. Buyo. Buatan si Eh lah. Ha. Batikai-tikai. Ko lah yang namo dia yang tu buat luang. Ko tipe model buat luang. Buat luang ko. Tu mangko rapuak, kan bulek tu. Pado iko. Kalau dia urang awak, kalau dia awak di mudiak, nyo bauku lo di siko ko bauku dah. Bauku jo banang. Nyo pakai ukuran lo. Itu banang di siko, diuku lo kamari. Ado yang dibuek urang samo di siko bawah, di siko ateh. Kadang ado nan balabiah. Tu ukuran badan namonyo tu. Kalau caro ukuran. Kok. Ambiak kok. Kalau untuk manabang, jam-jam manabangnyo, Pak? Jam bara sajo tu. Jam terbang. Oh, jam naiaknyo. Yo, dulu turun. Jam 2 lah. Iya. Jam 2. Yo, tergantung tu mancaliak angin tu lah. Kalau angin, kalau khusus untuak layang-layang, itu jam 2, jam 3 angin. Jam 2-an lah. Tu angin. Kalau pagi tu kadang-kadang jam 11 kan ado angin. Cuman tapi kalau ari rancak, itu siap sampai jam 9 malam turun itu. Cubo nah, naiak lewat jam 11 siang tu kan. Kadang-kadang jam 2, jam 1 angin ko apo liak tu, itu tu abih lah yang tu. Nah, tapi angin itu yo muah karam ya kan. Cuma yang marato angin jam 2 mulai tu, tu lah marato angin sampai sore. Lah bisa lah sampai ko kalau cari jam 12 malam kan diturunin bisa. Lah dapek angin tanang di ateh kan. Caliak jangkauan banang ado tu. Harus sekian kilo lo banang ni baru dapek bisa pamalam. Kalau saketek-saketek. Oh, sabanyak ko je banang nyo ndak bisa kan. Ndak bisa. Tu target itu. Tapi kalau iko ko diabih sabanang ko sudah ko. Sabanang, ndak, iko ko diabih ko lah bisa awak turun tangah malam. Ko ukuran 2 kilo lah tu. Tu lah bisa turun jam 9 malam kan tu. Naiak jam 2 sore, angin rancak kan jam 9 lah turun lah. Tapi kalau iko ko dinaiak jam 2, iko jam 4 angin agak tanang, ndak dapek lai kan angin di ateh lai kan. Nah, tu nyo karam turun lai. Iyo, rato kalau ndak manerbangan inyo tu sekitar jam 2-an. Itulah marato angin tu. Siap-siap zuhur lah. Kayak sore. Jadi, nan main layang ko yo satangah hari. Satangah hari. Kok ado lah karajo pagi, karajo lagi jam 1 lah kan ko. Main layang.